L'infini dans les cieux, Alphonse de Lamartine. C'est une nuit d'été, nuit dont les vastes ailes font jaillir dans l'azur des milliers d'étincelles, qui ravivant le ciel comme un miroir terni, permet à l'œil charmé d'en sonder l'infini. Nuit où le firmament dépouillé de nuages, de ce livre de feu, rouvre toutes les pages. Sur le dernier sommet des monts, d'où le regard, dans un double horizon, se répand au hasard. Je m'assieds en silence et laisse ma pensée flotter comme une mer où la lune est bercée, l'harmonieux éther des vagues d'azur. Enveloppe d'un fluide plus pur, leur contour qui l'éteint, leur cime qui l'efface, semble nager dans l'air et trembler dans l'espace. Comme on voit jusqu'au fond d'une mer en repos, l'ombre de son rivage ondulée sous les flots. Sous ce jour sans rayon, plus serein qu'une aurore, à l'œil contemplatif, la terre semble éclore. Elle déroule au loin ses horizons d'hiver où se joua la main qui sculpta l'univers. Là, semblable à la vague, une colline ondule. Là, le couteau poursuit, le couteau qui recule. Et le vallon voilé de verdoyants rideaux se creuse comme un lit pour l'ombre et pour les eaux. Ici s'étend la plaine où, comme sur la grève, la vague des épis s'abaisse et se relève. Là, pareil au serpent dont les nœuds sont rompus, le fleuve renouant ses flots interrompus, trace à son cours d'argent des méandres son ombre, se perd sous la colline et reparaît dans l'ombre. Comme un nuage noir, les profondes forêts, une tache grisâtre ombrage les guérets. Et plus loin où la plage en croissant se reploie, où le regard confus dans les vapeurs se noie, un golfe de la mer d'îles entrecoupées, les blancs reflets du ciel par la lune frappés comme un vaste miroir brisé par la poussière, réfléchi dans l'obscur des fragments de lumière. Que le séjour de l'homme est divin quand la nuit de la vie orageuse étouffe ainsi le bruit, ce sommeil qui d'en haut tombe avec la rosée et ralentit la vie, épuisée, semble planer aussi sur tous les éléments. Et tout ce qui se vit calmer les battements, un seul pieu s'étend sur la nature, le fleuve a ses éclats mais n'a plus son murmure, les chemins sont déserts, les chaumières sans voix. Nulle feuille ne tremble à la voûte des bois, et la mer elle-même, expirant sur sa rive, roule à peine à la plage comme une lame plaintive. On dirait en voyant ce monde sans écho où l'oreille jouit d'un magique repos, où tout est majesté, crépuscule, silence, et dont le regard seul atteste l'existence. Que l'on contemple en songe à travers le passé, le fantôme d'un monde où la vie a cessé, seulement dont les troncs des pins aux larges cimes, dont les groupes épars se croissent sur ses abîmes. La laine de la nuit qui se brise parfois répond de loin en loin d'harmonieuses voix, comme pour attester dans leurs cimes sonores que ce monde assoupi palpite et vit encore.